Baby boy. ¿Por qué vas a compartir el techo, el lecho y todo lo demás con el nuevo jefe de policía? Aparte, si yo ni lo conozco. No me da el caso. A partir de hoy, canciller del problema seguro de la región, como que me llamo Carrillo. Felicítate, hija. Soy el nuevo jefe de la policía. El mismo que viste en casa, así que vas a tener que ponerte la dura, ¿eh? Un jefe es un jefe y su esposa no puede ser menos de una jefa.